Jati. Om Swastiastu. Mugi-mugi sangkaning pasuécan lan asung kerta warana gahan Ida, prasida titiang ngiring semeton Ida dané sami ngamargiang karahayuan lan kamajuan. Ring galah sané becik puniki, matepatan ring bulan Bahasa Bali, titiang Ni Luh Gedé Rusmisari saking STT Banjar Dukuh, jagi mapidarta sané mamurda ngrajegang budaya Bali. Inggih, kawéntenan Pulo Bali pinaka pulo wisata budaya sané sampun kaloktah doh kantos ka dura negara. Sami sampun uning tur pawikan. Punika sané mawinan Pulo Bali kaparinama olih para janiné Pulau Seribu Pura, Pulau Dewata, Pulau Surga, utawi The Last Paradise. Napi sané mawinan Pulo Bali kaparinama asapunika? Sané ngawinang Pulo Bali kaparinama asapunika tur kasenengin olih para janiné, boya ja tios punika santukan kaasrian palemahan Pulo Bali. Tukumalan antuk seni Pulo budaya. Katuya antuk seni lan budaya. Ira jegang budaya Bali. Silih sinunggil sané anggén ngrajegang budaya Bali inggih punika basa Bali, tetabuhan, miwah tari-tarian duéné pinaka tetamian saking leluhur. Basa Bali Ida dané punika wantah pangéling iraga dados jadma Bali. Punika mawinan iraga patut nganggo basa Bali rikalaning mabaos ring sajeroning pagebugan utawi pasawitran. Yéning iraga nénten nganggén basa Bali, sinah pasujatian iraga basa Bali, jadma Bali, ical utawi ilang. Inggih Ida dané sinareng sami sané banget tresna sihin titiang. Yadiastun sané mangkin makwéh pengaruh-pengaruh sané makta budaya Bali. Sakéwanten yéning iraga sampun éling ring kawéntenan sastra Bali, tur prasida ngiring sané ngrasuk budaya Bali puniki. Pinunas titiang, sumangdané budaya Baliné nénten punah. Ngiring sareng-sareng lestariang budaya Bali. Ida dané miwah semeton sinareng sami sané banget kusumayang titiang. Sakadi asapunika.